Kalian harus tahu, terkadang yang sederhana malah bikin paling nagih dan gak inget terus untuk recook. Kayak menu yang satu ini, nasi goreng aduk. Bikinnya juga gak perlu dimasak, tinggal diaduk aja, yang penting ada dua kecap ini. Kecap Inggris dan kecap asin Asia Harum Sedap. Serius deh, dua combo ini tuh bikin makanan jadi berasa lebih upgrade. Kecap Inggrisnya ini memberikan rasa manis dan wangi, kecap asinnya juga gak cuman asin aja, tapi ada rasa gurihnya dan ini wangi gurih kecapnya. Nah, kalau mau recook harus pakai kecap Inggris dan kecap asin Asia Harum Sedap ya. Kalau pakai merek lain rasanya pasti beda. Kedua kecap ini pastinya udah halal dan juga BPOM. Sesimpel ini masa nggak pengen bikin juga sih? Yuk recook sekarang juga.